Chini Songdirisa News tei Entertainment Channel o chwng tini phai sok paijak North Takarjala school o. Oro tini tolani college school gate no swkagwi sikok rok habukha, habwi kwbangma doga khulokha, khulogwi manwi rok kwbangma uluk phuluk khai tong thangkha, chwng nukha chini PS ni staff rok bai tei oroni staff rok bai khe chwng nailai naimani mungsa manwi kwmajakya hinwi chwng sai mankha. Chini staff rok samani bisingtwi chwng sai mankha kunu manwi kwmajakya. Belai uanama singcha omo hai ghotona. Chwng saradin potrika khulok khe nogo kunu na kunu ekta school o ba IS office o je omo hai khe kwbangma sikok hapjak chwng sai mano. Hwnkhe omo belai no uanama singcha sudu chini district o ya. Pura district o se omo hai wng tong tongo. Omo belai uanajaknai kok. Ahini bagwi ang chini Songdirisa ni bisingtwi kok kwcharna muchungo je school tongnai rok norok kisa naikani khai kaham khe gate rok tala rwbai nok rok mane jete doga rok thik khe tala rwui norokni nangkukma manwi rokno nangkukma jaga save khlai tongnani bagwi ang koi omo hai ghotona kwbangma wngwi tong tongkha chwng nugo. Tini bo uanama singcha khe North Takarjala o gate swbai hapjakha. Phai ang nono kisa phunukgano oroni college school gate swbaimani bahai khe swbaikha. Oroni o college school gate tingnwi no sotonwi swkagwi yangtwi hapkha. Omo bujiya tei borok kotor hapkha na, abo to norok o gate nukhe na darna wngkha na. Kintu chwng sai mano, o bwswk bwlamo borok kotor habwi manai chwng sai mano. Sudu dera rwnani bagwi ba uana rwnani bagwi da omo hai wng tongkha bo sai maya. Kwbangma jaga no chwng thangnai Sudoino chwng nukha, kwbangma doga phiyogwi tala swbai habo, haiphano mungsa bo nangmani manwi twlangjak kwrwi. IS office o bo obo hai kheno ghotona wngjak. Kintu uanama singcha omo hai khlainai rok tamni bagwi khe bong bising tamo abo chwng twrwk twrwk chini police rok bisingtwi investigation khaimani bisingtwi chwng sai mannai. Nai tongdi, kwrwngwi tongdi, Songdirisa bai, tei subscribe khaidi, share khaidi, jotono o ghotona no sai manthwng, aware wngthwng, jotono sotorko tong manthwng. Belai hambai. Nga hamkha yang mokol khulukjak, mokol haba. Ibai bai khulukjak. Ang khe bai khe haba se bro. Yang pulang ti jota nga haba se. Wa khe khulukjak no kusu. Almari khulukjak. Khulukliya. Hwnkhe? Oro doga bai sanai twi bising twi sebra kamo. Omo headmaster ni room. Omo khe to khulukjak liya. O duita room no borok check khaikha. Omo khe staff room da, sir? Staff room. Staff room na? Staff room, omo staff room, staff room. Hama ko yang, o ko, ayang ko hapkha, ya, si room. Or bo hapkha. Or bo hapkha. O check ko, check ko. Nede or de ang doyar khulukjak. Khulukjak, oyang manwi rok bek liglai khaibikha. Yang Khulukjak da sim naidi. Khulukjak da sim naidi. Oroni light rok la. Naidi oro bol rok girokjak. Kwbangma manwi khiklaijak. Moto chwrai rokni thwngjaknai manwi. Khulok bai kheno bag no. Mairum rok thik da tong naila. Mairum thik tong na. Bongni rwtwkmani alada se. Ha. Bongni rwtwkmani alada. Kintu mairum rok tong le. Talangya, mairum talangya. Bag rok ni. Oro khe kunu manwi. Acha, sir, tini to chwng nukha oro school o chwrai rok hapmani, mane sikok hapmani. O sikok hapmani o norokni manwi tamo kwmakha, update darana tong khe sagadi. Aw, hwnkhe o chwng school ni je ko tamnai sikok hap hwnwi jephuru chini school managing committee chairman ano phone khai hoka. Hwnkhe ang logi logi no phaikha. Phaiwi naiphaimani chini CRC room ni tala rok omo kwtal doga swbai hapjak nukha. Hwnkhe nai naimani oro kunu ekta chini aswk manwi kwmajak nukya. Chini CRC ni je twi kobo twinai, CRC no twinai bo tongo. Hwnkhe manwi rok le aswk chwng ligila gele nukha, bebak no borok tuklainai bai khena tam rwtuk saimaya haiphano. Kunu phano kwlwk kwmajak chwng manya ta je nangma rok chini manwi rok tong ta. Acha sir, o school ni bumung tamo? School ni bumung khe North Takarjala High School. Sir ni sinimung khe? Ani mung Samal Debbarma. Sir, koita rok khobor mankha? Ang khobor mankha 4:51 minute o ano chini chairman phone khai hoka. School o nongni school tala rok phunko doga grill swbaijak naiphaikha di hwnkhe ang logi logi no phaikha. Nwng o school ni tamo? Ang oro school teacher. Teacher khoroksa na? Teacher khoroksa. Acha. Nwng je o jaga sikok hapmani, nwng koita jaga, koita rogo khobor mankha? Ang to 3:30 digi wngkha, chwrai rok o jaga thwnglai tongo, hwnkhe chwrai rok ano sahaka o lama wngkok bono. Ang o jaga o yang side o tongmani, hwnkhe borok wngkogwi ano ring hoka ta. O school o ma hai ma hin tongkha, kisa naitugwi hinwi wngkha ta, hwnkhe ang phaima pore chini master Samal babu no sahoka. Aboni pore bobo phaikha. Phai ko jotono khobor bai kha ta. Khobor ma pore ko joto norokno wngkok bai kha. Hwnkhe naina phaimani ko omo hai wngkok khe swbaijak. Joto guri nailaimani ai ukulok rok bo chwrai rok thwngnai kwbangma no. Oro bo thwngnai kwbangma no bwskango. Yang yang wngkok ta. Hwnkhe nainimani oro sitam khe khulogwi hapkha, abono chwngbo wngkok saimaliya, chinta khlaimaliya ta. Hwnkhe bo nainimani ai mohai kwbai wngkok. Hwnkhe amo jotono khobor maikha chini wngkok headmistress bo khobor rwkha. Hwnkhe chini wngkok rokno bo rwkha. Wngkok teacher rokno bo rwkha. Tei chini madam wngkok rokno bo rwkha. Jotono khobor rwi eko wngkok baikha ta thana chini PS rokno bo rwbaikha. Acha, sak kunu manwi khe kwma abai? Tabuk chwng tabuk eko chini PS ni borok phainai mani habwi naimani to kunu kwmamani to mari nukya. Katam khaka sir, omo hai je manwi doga chwng saimano sal khe chwngbo sudui norogo, IS office rogo habwi tala bokhogwi, tala sim bokhogo manwi khe twlangjakya. Omo hai patimung rok le nwng bo bahai khaka sir? Obo to belai obo wngkoni bepar. Obo to omo hai chikon ni bepar ya. Obo je nangjaknai borok nangjak tong khna. Obo onek kotor wngko swngnai borok ni je wngko ta. Uansukmani kotor nangnai. Omo hai je school borok habwi tong hwnkhe obo kisa chikon ni wngko rok ya, mari ya. Oborok onek kotor ni digin thangnai. Sir ni sinimung khe? Ani Prafulla Debbarma, ang o jaga ni SMC committee ni chairman. Belai hambai.